Teksa sakantikon vlog video-ona da·alde na·simangna NPP-ni meeting na·simang mesokatgenmo. Ian CM-ni meeting da·al donga, jikjakomo program ong·enga, da·o ian na·simang mesokatgen. Na·simang da·o bang·gija man·gen, maiba Amrita A Sangmani na·song ini git ring·ako na·song knana man·genmo. Yaksa Amritani git ring·ako na·song knanamo. Chingni songde songgita kale. mongsonggipa sokgipa Meghalaya a·dokni Chief Minister-na an·ching dukkiko on·angna. Uno on·mitingo an·ching gambe jakparangko tokatna hai. Sitting MDC-rang donga, sitting MDC, sitting EM, Pastifi aro Grikjang. Uandake an·chingni gitcham MDC-rang party-ko dingtang dingtang gadango chalaenggipa, party-na kam ka·enggipa pilak party-ni dilenggipa tom·ani padot, mande ra·ako man·na krabegipa local MLA Pa Ian Botham K Sangma, mande ra·ako man·na krabegipa Mahendraganj constituency-ni MLA Pa Sanjay A Sangma, an·chingni former Chief Executive Member-rang, Ada Boston Sansupagipa, an·chingni former Arak aro Sansupagipa, dingtang dingtang ia election-ni gimin aro ia election-ni gamchatani gimin na·simang angna talataha. Uni gimin anga bang·e somoiko ra·na sikjawa. Indiba da·alo na·simangni seokako man·e ia NPP government bilsi 6-na ia gnigipa term-na chinga da·alo sorkariko rike, da·alo Meghalaya state-o chinga sason ka·enga aro sorkariko chalaenga. Aro ia government-ko chalaiani gisepo na·simang sakantian uia ia bilsi 6-o an·chingni Garo Hills aro Meghalaya state-o an·ching bang·a dingtanganirangko an·ching nikna man·engjok.